Yesus Kristus Ido Raja pinabakiti amana menggonggomi sasudi menggonggomi sasudi jalana sahajol maun tuibana dumar Tuhan parhato poton nabi parhato poton nabi akasuru-suruana humaliang habang sana pasangapon pasangapon rajai nadigijang marhuaso harajaon naditano menguloy patik nai menguloy patik nai di bata dosa sadasa holan Yesus tutudosna anak tu amanai anak tu amanai nasomireta bangsana somarujung dululuna totong gonggomanai totong gonggomanai holan Yesus patut pahon nama luah jolmaon alani mudarna hiti alani mudarnai nungasahatang luar satotong do partuaon bagasan Yesus di bagasan Yesus hamuakana mardosa nang hamuna pujud tosa alani na porsukiti alani na porsuki sai pasahatro hamuna nang nahimo sohon luna tutuhata Yesus tutuhata Yesus oh hamuna no porsea nang natiguri naria nang sude nang monangi nang sude nang monangi tole mahamuna to
Tuho tau pedina rodo nai porsea nai marolo nai mamuji Tuhaki nai mamuji Tuhaki Yesus Kristus itu Raja ikon duduk saluhutna mangoloi Raja Tahiti mangoloi Raja Tahiti